sehingga dalam jarak yang sangat dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Diibaratkan saking dekatnya seakan-akan di antara dua ujung lekukan busur panah. Tapi Allah Subhanahu wa taala ingat tidak memiliki jarak dan sebagainya, hanya sebagai gambaran saking dekatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, inilah makna yang tersirat daripada ayat tersebut. Kenapa Allah menggunakan innahu huwas samiul basir. Allah Subhanahu wa taala di mana dikatakan oleh para ulama tasawuf man'uhu ainul ata. Mencegahnya Allah dari sesuatu nikmat itu pada hakikatnya pemberian nikmat namun dari arah yang lain. Allah Subhanahu wa taala mencegah Nabi untuk menyampaikan dakwahnya ketika di Taif. Itu sebuah pencegahan, sebuah penghalangan daripada dakwah. Namun Allah Subhanahu wa taala ternyata ingin memberikan pintu-pintu yang lebih besar daripada pintu dakwah di Taif, yaitu pintu-pintu langit yang terbuka untuk menghadap kepada hadratillah Subhanahu wa taala. بقي معنى لطيف ولا أريد أن أطيل أن الإخوة كلهم يعني لهم دورهم، لكن هذا المعنى اللطيف أحببت أن أفرح به قلوب المحبين بسيدنا مولانا رسول الله. اللهم صل وسلم عليه. قال أهل الذوق أن سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لما رأى موسى في السماء السابعة، وأنتم تعلمون أن الله فرض الصلاة 50 صلاة في بداية الأمر، ثم نزل النبي عليه الصلاة والسلام، فأول من لقى سيدنا موسى الذي هو أقل رتبة، الذي كلم الله. هذا ليس شيء عشوائي الذي حصل في الإسراء والمعراج، كله مرتب ومنظم تحت الرتبة التي بعد الحبيب صلى الله عليه وسلم، رتبة التكليم، لأن رسول الله كلم وشاهد. ثم يقول العلماء أن سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام أمر أو طلب من النبي أن يراجع ربه. يا محمد يا نبي الإسلام راجع ربك فإن قومي جربتهم بمثل هذا فلم يصبروا ولم يطيقوا 50 صلاة. ماذا فعل؟ رجع الحبيب صلى الله عليه وسلم فراجع ربه 10 مرات حتى نزلت من 50 صلاة إلى 5 صلوات. ظاهر القصة أن سيدنا موسى أراد الخير طبعا، وباطن القصة يريد الخير لنا، لكن الأكمل والأجمل من هذا أن سيدنا موسى كان يرى حلة نورانية على سيدنا رسول الله، كلما صعد وذهب وراجع ربه يرجع بحلة نورانية أحلى من الأولى. فكان يستمتع سيدنا موسى بالنظر لحلة رسول الله صلى الله عليه وسلم التي كسي بها بسر ونور وجوهر اللقاء مع الله سبحانه وتعالى، فكان قاب قوسين أو أدنى. فهذه اللطيفة أحببت أن أسوقها، أن الحبيب صلى الله عليه وسلم في هذه الليلة المباركة أكرم غاية إكرام، ظاهرا وباطنا، جوهرا ومظهرا في كل شؤونه صلى الله عليه وسلم. Kemudian beliau mengakhiri ceramahnya ini dengan sebuah makna tersirat yang sangat halus, dan beliau sebenarnya tidak ingin berniat untuk memperpanjang, namun hal ini beliau lihat sangat penting dan beliau menginginkan, sangat berharap orang-orang memahami tentang makna tersirat yang ada ini. Yaitu Nabi, seperti kita tahu bahwasanya Nabi kita Muhammad SAW ketika beliau sudah diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala dan bertemu kepada Allah serta difardukan salat sebanyak 50 waktu oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Nabi kita Muhammad SAW ketika itu turun kemudian bertemu dengan Nabi Allah Musa alaihissalam. Di mana kalau sekilas kita lihat di sini adalah peristiwa yang biasa, hanya sekedar pertemuan. Namun ingat, dalam peristiwa Isra Mi'raj itu tidak ada hal yang tidak punya makna. Setiap kelakuan, setiap kejadian di situ ada makna tersirat yang terkandung di dalamnya. Di antaranya adalah pertemuan Nabi Allah Musa dan Nabi kita Muhammad SAW. Di mana ketika kita melihat secara zahir kisah ini hanya bahwasanya Nabi Allah Musa alaihissalam
menasihati Nabi Muhammad SAW, di mana Nabi Musa di sini sebenarnya derajatnya lebih rendah dari Nabi kita Muhammad SAW, karena derajat Nabi Musa adalah derajat kalimullah, orang yang hanya mampu berbicara kepada Allah tanpa melihat kepada zat Allah. Sedangkan magam Nabi kita Muhammad SAW adalah magam di mana mampu berbicara kepada Allah langsung dan melihat kepada Allah Subhanahu wa taala langsung, dan sangat dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana diibaratkan saking dekatnya seakan-akan dua ujung busur panah yang melengkung berdekatan, atau lebih dekat daripada hal itu. Bukan berarti Allah punya jarak sedekat itu, namun itu adalah kinayah, kata kiasan untuk memberikan sebuah kedekatan yang luar biasa antara Nabi kita Muhammad SAW dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hal ini kita hanya melihat kalau secara zahir itu Nabi Allah Musa alaihissalam hanya menginginkan keringanan kepada umat Nabi Muhammad SAW. Maka Nabi Allah Musa alaihissalam ketika mendengar apa yang difardukan Tuhanmu kepadamu wahai Muhammad, maka ketika itu Nabi Muhammad mengatakan, Allah memfardukan kepada kami 50 salat dalam 50 waktu. Akhirnya Nabi Allah Musa mengatakan, wahai Muhammad, kembalilah kau kepada Tuhanmu dan minta keringanan. Aku sudah pernah menguji umatku dengan hal yang seperti itu, namun mereka tidak mampu. Maka setiap kembali setiap Nabi Muhammad SAW kembali kepada Allah meminta keringanan, maka dikurangi 5, dan di situ bolak-balik sampai 10 kali bolak-balik, kata beliau. Kemudian di dalam 10 kali bolak-balik ini, sebenarnya kalau kita pikir secara akal, Nabi Musa hanya ingin memberi keringanan kepada umat Nabi Muhammad. Kalau kita lihat hanya secara zahirnya kisah, zahirnya cerita ini, namun makna tersirat di dalamnya jauh lebih dalam daripada hal tersebut. Apa? Kenapa kok Nabi Allah Musa memerintahkan Nabi bolak-balik? Kenapa tidak aja langsung minta sekaligus dikurangi dari satu sekali ngadap langsung dikurangi 45 rakaat sehingga menjadi 5 sholat yang kita tahu sekarang? Sebenarnya hal itu adalah hal yang mudah, tapi kok kenapa Nabi Musa menyuruhnya bolak-balik? Itu dikarenakan Nabi Allah Musa alaihissalam melihat sebuah hiasan, sebuah mahkota yang sangat indah yang ada pada Nabi Muhammad SAW setiap beliau kembali menghadap kepada Tuhannya. Pada pertemuan pertama, Nabi Muhammad SAW sudah turun daripada hadrah Tuhannya dan bertemu dengan Nabi Musa. Nabi Musa menyaksikan sebuah mahkota kemuliaan yang diberikan Allah Subhanahu wa taala dari cahaya yang ada pada Nabi kita Muhammad SAW yang dengan bentuk sangat indah. Nabi Musa merasa bahagia, senang melihat hal tersebut. Dan Nabi Musa tahu ini setiap satu kali pertemuan akan dapat kemuliaan ini. Maka Nabi Musa ingin melihatnya kembali. Maka Nabi Musa memerintahkan Nabi Muhammad kembali lagi minta keringanan. Dan setiap kembali Nabi Musa melihat bahwasanya mahkota cahaya tersebut bertambah pada Nabi kita Muhammad, bertambah keindahannya, bertambah kemegahannya, bertambah yang namanya wibawanya. Setiap bolak-balik maka terlihat bertambah yang luar biasa. Inilah makna tersirat kenapa Nabi Allah Musa menyuruh Nabi kita Muhammad SAW bolak-balik untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan أشكر مدير المعهد. هذا سبيل المفلحين، هداية الرحمن، معهد هداية الرحمن، وإن شاء الله سبيل للمفلحين. آمين. إن شاء الله يكون سبيل للمفلحين. الأستاذ الفاضل الحاج جماعي مأمور، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمع له بين خيري الدنيا والآخرة، وأن يجمعه مع سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في الدنيا وفي الآخرة، وأن يبارك فيكم جميعا، وأشكركم على حضوركم وعلى تفاعلكم. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والعفو منكم. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Singkat saja penutupan beliau mengucapkan rasa terima kasih beliau yang luar biasa serta doa beliau kepada beberapa golongan tertentu. Pertama kepada para habaib, yang dimana awal diantara pembesar mereka yaitu orang tua kami Al-Habib Alwi bin Ali Al-Gadri
dan pemuka Pak Camat tadi Al Habib Mahdi Al Haddad, dan semua habaib yang ada di atas panggung ataupun yang ada di bawah ataupun yang hadir dalam acara ini. Beliau berterima kasih banyak atas kesempatan yang telah diberikan, dan beliau mendoakan semoga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan umur mereka, memudahkan semua urusan mereka, dan menjadikan mereka semuanya insyaallah penuh dan hidup dalam berbahagia dan penuh dengan keberkahan, dan kita semua mendapatkan keberkahan mereka. Kemudian beliau juga bersyukur dan berterima kasih kepada pimpinan Pondok Hidayatul Rahman, yang kata beliau ini Hidayatul Rahman namun cocok juga dikatakan sabilun lil muflihin, jalan untuk orang menuju kepada kebaikan. Karena yang namanya hidayah itu pastinya cocok dengan jalan untuk menuju kebaikan. Dan beliau mengatakan semoga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana mengumpulkan kebaikan pada beliau dunia, menuju kebaikan dunia, maka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan mengumpulkan beliau juga dengan kebaikan akhirat. Dan sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita berkumpul di sini, Allah Subhanahu wa taala juga menjadikan beliau berkumpul bersama Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil jannah. Dan kemudian beliau berterima kasih kepada seluruh yang hadir, yang memberi kesempatan kepada beliau untuk dan mendengar secara sesama apa yang beliau sampaikan, dan beliau mendoakan kita semua. Wa hada minni wa billahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.